Үтүө дьоро киһэнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Сайыны уруйдаан кэрэтиэн кэрэчээн сайыммыт барахсан. Ол курдук эһигини тэтимнээх, эрчимнээх, эдэр ыччаты түмэр айар шоу диэн биэриибитигэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Уонна эһигини кытта бүгүн буолуоҕум мин, ыытааччы Петр Черкашин. Саҕалыаххайын. Дьоно күндү көрөөччүлэрбит көрөргүт курдук биһиги устар сирбитин уларытан ХИФУ күөх да күөх оранжереятыгар кэлэн олоробут уонна бүгүн биһигини күүтэллэр олуһун диэн интэриэһинэй ыалдьыттар. Ол курдук, баһаалыста, эһиги дьүүлгүтүгэр мин ыҥырыахпын баҕарабын. Саха сиригэр кинини таптаан мать фэшн диэн ааттыыллар. Фэшн, стиль, тренд ити барыта кини үлэтэ. Ол курдук, көрсүөххэйин стилист Светлана Хаврова! Кэрэ Светлана дорҕоонноох дорообо буолуохтун уонна аан бастаан ыалдьыттарбыттан ыйытарым курдук настроениеҥ хайдаҕый? Най хайдаҕый? Чэ, эппиэттэ. Приветтары, настроением олус үчүгэй. Бастатан туран махтал, маннык чөбай передача аңгырбыккытыгар. Чэ, уонна то бастатан туран баһаалыста биһиги сүрүн көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан кылгастык билиһиннэр. Тым мин аатым Светлана Хвырова диэн, фэшн-стилист, инфлюенсер буолабын. Бу эйгэҕэ 19 сыллаахтан үөрэнэн киирэн бар ой үллээн киирэн барбытым в Санкт-Петербурга школа стиля self-made студия үөрэммитим Онтон бүтэрэн бараммын сразу Дьокуускайга кэлэн кытаанахтык үллээн киирэн барбытым элбэх съемка билэрим курдук ынырык элбэх Хамсаныы, иминии бөҕөтө, движ пати барыта. Ол иһин, ну, туох наһаа сөбүлүүбүн билэбин диэбит курдук. Чэ то үлэҕин наһаа сөбүлүүгүн стилист буоларгын чэ бары билэбит. Онтон эн стилист идэтин ылыныах иннинэ бэйэн ХИФУга преподавателлии сылдьыбыт эбиттээххин дии. Ону хайдах наукаттан фэшн индустрияҕа көһөн хаалла. Аты кыратык маннык точно дан этаххана вообще мын кыраддахпыттан ученый буолхун баҕарар этим хап. Даже смыслы маннык билбэккэ сылдьаммын холобура ученый буолхун баҕарар этим диэн. Онно математиканы олус сөбүлүүр этим. Ол иһин математика өттүнэн барбытым. Магистратураҕа үөрэнэ сылдьаммын ну, параллельно, можно сказать, на, на полставки били высшая математика преподавать, преподавать даабытым. Вот, ну кете, но я человек разносторонний, холобура наука да түтүн хөбүлүүбүн, творчество да түтүөр барбын. Ону биир кэми хайдахара наука түтүгэр били маннык потолок курдук болон хаалбыта. И салгыы хамнаныахпын салгыы хайахпын баарбытым, онно именно вот творческой өттүтүн сайыннарыахпын баарбытым. Ол иһин бэйэбин истэммин хайаамын, короче, ол өттүгэр барбытым. Онно самай маннык толчок диэбит курдук кыра кыспынан декреткалар олордохпуна кэлбитэ. Ол иһин оннук бэйэбин истэммин, короче, именно вот стилистика өттүтүгэр целенаправленно барбытым, онно үллэһидим. А то бу биһиги бүгүн наһаа элбэхтэ стиль да стиль диибит, стилист да стилист диэбит. Ол курдук өтөйөн Питертэн үөрэнэн кэлэрин саҕана ол наһаа сайда илик этэ дии. Ол иһиттэн мин көрүөхпүнэн эн фэшн индустрия өттүн да буоллун, стилизация да өттүн буоллун иһин куоракка атаҕар туруордаҕын диэн. Ол курдук манна сайдаҥҥын, улаатаҥҥын, үлэлээҥҥин аны Москва куоракка көһөн турардааххын. Онно бэйэҕин миэстэҕин күн анныгар миэстэҕин булар төһө ыарахаттардаах эбитий онно билигин Москваҕа үчүгэйдик үлэлиэх дьабын диир кыахтааххын дуо? Атын мин Москваҕа буоллаҕына били осознанно көстөҕүм дии холобура оҕолоох оҕолордоох им буоламмын били барыларыгар комфортнай буоларын гына. Онно атын если по-честному сказать, диэби курдук Москвалары кытта мин 19 сыллаахтан уже маннык үллээн киирэн барбытым холобура. Стилистаабытын биир эрэ сылааспытын кэннибитте. Нет, ол шагылга, короче, они начали приглашать меня на съемки, потом бу бүтэһик сылбар буоллаана уже вип-сопровождение диэннэн дьарыктанан киирэн барбытым. Ол иһин холобура уже туохара подушкалаах буоллаҕым. Ну, как бы заранее готовила почву буоллаҕа диэ. Ол иһин холобура билигин бу көһөн тиийбиппэр особо оннук туох ыарахаттара суох этэ. Но иһин биир, конечно, улахан куорат атын буллаҕа атын дьоннор, атын клиеннар, онно били индустрия моды, где там красота, стиль, конкуренция, шик, блеск, конкуренция нурук улахан, практически нет здоровых отношений диэби курдук. Ол иһин биир онно бэлэм буолуохтааххын холобура, осознанно тиийиэхтээххин, стерженнаах буолуохтааххын холобура, дисциплина мен улахан ролун ньуур диэбит курдук совокупности бартаннык Кып-кыра куораттан улахан баҕа санаалаах буллаххына, онон учулы тэхэ пробиваемостаах буоллаххына тиийэҥҥин бэйэн миэстэҕин булунуоххун сөп. Ол иһиттэн билигин биһиэхэ наһаа элбэх. эдэр кыргыттар баар буолуохтаахтар, стилист буолуон баҕалаахтар игин, олорго туох сүбэтин биэриэн этэй, туохтан саҕалыахтарын сөбүй? Тун, конечно же, мечталаах, желаниялаах буоллаххына, иннин хоту баран иһиэххэ да арааһынай билиһин бир олоххо арааһынай ситуация буолар буоллаҕа дии холобура дии. Онно Короче, мечта именно жестко правит тебе, курдук, я извиняюсь за мой русский, якутский, короче, смешанный. Поэтому надо идти вперед, верить в себя, верить в свою мечту. Это слова банальные, но они вот э, реально помогают. А то эн көрөргүнэн мин төһө сүтэгнээх дьабыный? Костюм тройка, актуальный. Пиджак, жилет и мөҕөтө. Чэ, то Света биһиги хомойох иһин кэпсэтиибит олуһун диэн кылгас, ол иһиттэн манан түмүктүүбүт, уонна салгыы эйигин оонньууларбытыгар күүтэбит. Чэ, махтал кэпсэтиибит иһин. Карла. Дьэ күндү көрөөччүлэр кэлэр ыҥырыылаах ыалдьыппыт Саха сирин биир саамай биллэр блогера, интернет ситимин хайа таппыт уонна дьон биһирэбилин тэттик роликтарынан ылбыт Вова Дормидонтов. Көрсүөххэйин! Дьэ үтүө киэһэнэн үтүө киэһэнэн диибин да. Чэ, үрүҥ түүҥ үһү. Чэ, Чэ, киһинэн буолуохтун. Энда биирэ жестко заученный. Эни ставкалыахпыт чэ. Чэ, это аан бастаан ыйтарым курдук настроениен хайдаҕай хомолтолоох, үөрүүлээх, наһаа үчүгэй, наһаа куһаҕан. Арай жестко страдайды дьон иинда. Куһаҕан ытааны таамара тахамараабыт иинда. Еще настроением. Чэ, биһиги ким бары билэбит, көрөбүт, истэбит. Ол курдук санаа курдук баһаалыста бэйэн тускунан кып-кыратык санатан ылара. Тын мин атым Дормидонтов Владимир диэн Сунтаар улууһуттан Хадан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Билигин Москваҕа олорбутум төрдүс сыла буолла. Астаан күнэ үрдүкү киинэ уонна радиовещание. Э, киинэ уонна телевидение, уонна радиовещание оскуолатыгар үөрэнэ сылдьабын. Телеведущий уонна радиоведущий салаатыгар. Ол иннигэр үрдүкү театральный үөрэх кыһатыгар Щепкин аатынан театральный үөрэххэ үөрэммитим. Дьэ ыйытыахтаах ыйытыгым тугун бардын ылан кутаа бистэ. Бардын кутаа бистим. Вот, тун сүүрбэккилээхпин. Вот. Блогер, инфлюенсер курдук биллэбин хомусчут быһыытынан бу кэнники үлэлээн эрэбин. Хомускун дьэ кэлбитин? А вы за мне это за это не платили. Басқа хомуһум тыаһаабат. Кэлэр ыйытыкпытыгар киирэбит Вова тэттик роликтары устаҥҥын таҕыстаҕын дии. Онто ол оннук роликтары устарга эн бэйэн хайдах эрэ өр баҕайы оннук устуохтаахпын диэн токуйдана сырыппытын дуу эбэтэр алҕас табыллан хаалбыта дуу? Кинигэ ааҕаһыппытым Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй саха дьахтарын сэтэ мэтириэтэ диэҥҥэ ааҕа сытаммын эмискэччи ой антон бу үчүгэй айымньыны именно маннык тэттик ролик форматыгар угаммын тэттик көрүчүөс видеолары уһуллахпын үчүгэй баа буолуо диэмин доҕотторбор уһуллаам диэмин онтон ол доҕотторум репостааннар эргиэн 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 ол блогер буола аламмарымын буоларым Онно то Биир сүрүн ыйытыктаахпыт, наһаа кистэлэҥ буолбатах, кирбиэн бары истэн көрөн олорор буолуохтаахтар, но хаҥаралларын кыбысталлара да буолуо. Ол курдук эн сорох образтаргын Лиза Газизова альтер эготыттан ылбыккын диир дьоннор бааллар эбит. Ону эн бэйэн туох диэн эппиэттиэн этэй? Уонна билигин Лизалыын сыһыаҥҥыт хайдаҕый? Антон былаанын билигин Лизалыын ытан хоох хоччо да кэпсэппэтэхпит даҕаны ол иннинэ урут иннигэр элбэхтэ үлэлээн турардаахпыт араас проекттарга Лиза миигин кырабыттан билэр эбит вот это мин бу Лизаны хаҥарды биллэм кэнники онтон буоллаанан силбэһэр маннык формат форматтарын аар чугаһатар диэн улахан айдаан буола сылдьыбыта интрига Аха, онтукайбы полаанантан эттэххэ масканан устар вайннар инник форматтаах көрүдьүөс тэттик видеолар урудуруккаттан бааллар. Ото ха, соҕуруу да буоллун. Соҕуруу да буоллун, аха, нуучча да буоллун, казах да өттүгэр. Холобура ити персонажтаах эбит. Маарыҥнаһар айдааннаах баҕайы туора эмээххин диир. Аха, ол ол персонаж бэйэтэ Казахстантан кэлбит персонаж. Ол Казахстаҥҥа биир блогер кыыс устар этэ, онтон ол эдьиийбит Газиза устан киирэн хаалаабыта, онтон буоллаан онтон бэйэтэ да устан бүппүт этэ ол кэмҥэ. Ким да устубат этэ холобура. Вайн диэн салаа. Ол хакка бүппүт этэ мин таххарым хаҕана. Мин таххарбар ким да вайн усту. Оннооҕор бу убайдарбыт хитстар да устубаттар этэ. Онтон буолаана мин устан хаҕалаан барбытым кэнниттэн вайн диэн үөдэйэн өссө эбии аһаҥа ааттар таххара Иккистээн эргийэн кэллэҕэ. Эргийэн кэллэҕэ диэ. Дьон көрөр эбит, интириэһиргиир эбит диэн. Оннук буолбута. Ону мин ханаабар туох даҕаны силбэһиибит суох. Мин холобура атын профессиональный үөрэхтээх артист киһи буолабын. Онтон Лизаны билбэтим. Тугунан там ведущай дуу туох ту эбит. Онтон туох даҕаны мин киниэхэ кыыһырар ханаам суох, туох даҕаны маннык конфликт эбэтэр интрига индиэҥҥэ үөдэҥҥэ олох киириэхпин баарбаппын ити кини бэйэтэ хака эстрадата эридьэр там бэйэлэрин туохтарыгар хаайаатынар мин холобура туспа киһи буоллаам дии. Мин инфлюенсербын, мин лидер мнений, мин блогер буоллаам дьэ киэҥ хаба. Ото иккиэн да наһаа кыбылла хатаабакка поло мин ханыахпар ити дьон маннык эргитэн буһаран аҕала-аҕала, ханаан аҕала-аҕала хайыыр быһыылаах. Онтон дьэ бүтэһик ыйытыкпыт. Кылгас кэпсэтиибит түмүктэнэн эрэр. Эн уопсайынан Москва куоракка олохтонордуу бардын дуу, эбэтэр бу Дьокуускай куораппытыгар, эбэтэр дойдугар төннөн кэлэр санаалар кырытык киирэн ылаллар дуу? Онтон мин Москваҕа буоллаҕынан олохсуйа да буолбакка бэйэбин хайыннара бардаҕым дии. Үөрэнэр кэмҥэр. Үөрэх ыла бэйэбин хайыннаран атын бэйэм бэйэбэр вызов бырахтаҕым дии. Түҥкүтэх дэриэбинэ оҕото ол Москваҕа хайдах олорор кыахтаах туһуохту диэн. Онтон били бэйэм туспа опыппынан диэхпин сөптө. Боростой тыа оҕото, түөрт оҕолоох, элбэх оҕолоох ыал оҕото игин кэлэн интернет ситимигэр бэйэм балаһаларбар көрдөрөбүн. Москваҕа олоруохха сөп, хайыахха сөп, тирдьиэххэ сөп диэн көрдөрөбүн. Онон түгэнинэн туһанан биэхэ интернет ситимигэр миигин булаарыҥ, көрөөрүҥ, подпискаланаарыҥ диэн ыҥырыахпын баарым. Оба биһи манан кылгас кэпсэтиибит түмүктэнэр уонна салгыы сэргэх оонньууларбытыгар көһөбүт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр биһиги ыҥырылаах ыалдьыттарбытын кытта маҥнайгы оонньуубутугар тиийэн кэллибит. Ол курдук көрөргүт курдук мин илиибэр кинигэлэри тутан турабын. Бу манна буоллаҕына кыһыл скотч таттыбыт. Бу манан биир муостанан диэбиккэ дылы биһиги ыалдьыттарбыт төбөлөрүгэр кинигэлээх манан финишка дылы хааман тиийиэхтээхтэр. Ол эрэн линияны маннык кэһэр түгэннэригэр илиилэрин шокер саайар. Септа? Скачаппай шаайы де. Таҥашкыттан ылара немного хитрес быһыылаах. Ол иһин үлээбэтэх эбит. О май гербл. А так звук пишется, да? Когда жаҕан да микрофонун. Хоо. А, хоо, когда жум, а, когда жум. О, о, о. Танец победителя! Это был танец победителя! Ая! Илигин түһэр алара. Манны уруйду көрсөбүт сахам сирэ диэбитэ. Я в тебя верил. Оҕуста да? Оҕуста да? Да. Охсубат. Тохто болбады. О. Да вообще железная леди же вообще. Надо бадын, да? Ой, оҕуста. Ой, оҕуста де. Ой, на охсумари. Да. Мин баша өлөһөстүм аш көҕөрбү курдук буолаа эмиэ. Дьэ, манан биһиги маҥнайгы оонньуубутун түмүктүүбүт уонна салгыы иккис оонньуубутугар көһөбүт. Ол курдук манна биһиги ыалдьыттарбыт сирэйдэригэр бу стикердэри иилэллэр уонна тыал көмөтүнэн үрэннэр илии да туох да көмөтө суох сирэйдэриттэн түһэрэ сатыахтаахтар. Көрүөххэйин. Чэ, саҕалаан илии көмөтө суох. Хоох, бүдэлик, бүдэлик эйиэнэ. Хоох, бүдэлик, бүдэлик. Үһэ бар, үһэ. Оп, түстэ биирин. Уоба уҥа өттүгэр, уҥа өттүгэр. Бар, бар. Икки өттүнэн бар. Бээ-бээ аҕатын хухуулаһыккатын хэптэрэ. Сейчас, подожди, подожди. Ха, анарат да көттө юрбүккер. Придумывать такие. О, ого, түһэлик, түһэ, түһэлик, төбөтүттэн бара илик. Ай, када, ай, када. Чара, Света хаалла. Дьэрэ иккиэн победила дружба, кыайда доҕордоһуу диэн буолар буллаҕа дии. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги түмүктүүр көрөөччүлэрбит наһаа да сөбүлээн көрөр оонньууларыгар наказ эбэтэр сорудах диэҥҥэ киирэбит. Ол курдук манна эһиги сорудах толоруохтааххыт, толорбот түгэҥҥитигэр наказ биэрбин сөп. Чара, хаҕалыыбын, билимҥит? Куттаныман, наһаа кутталы оонньуу. Дьара, бастакы сорудах. Воваҕа буолар. Вова Шкандалина куолаһынан эрийэн босхо аста закааста. Мин Шкандалинабын диэн этэҕин. Ол эрэн, ыыппаппыт диир түгэннэригэр Вова Дормидонтов интернет ситимигэр эһиэхэ куһаҕан отзыв устан таһаарар. Не, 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 наказание, наказание. Наказание. Нет, нет. Света сиикэй балыктаах ууну иһэр эн толорбот түгэҥҥэр. Улахан кырады буолда. Сыалар Балыктарбытын аҕалан эрэ манна. Карманы иһэн что ли? Ата иһэн икки штука да. Бу балыктаах дьэрэкээн дьүһүннээх ууну иһиэхтээх Света. Буоба аккаастанар түгэнигэр. А так цвета прикольные, неоновые, розовые. Они стильные. Стильные. Изнутри на стиле. Изнутри. Еда, ничего, ладно. Аквариум света не было. Ой, я тебя спасаю, если что. Да-да-да, меня и не Да, а так вот им барды. Ладно. Сылырматта. Стоп, барамат. Балыкты кэлэр Митин Массаж инда полости рта. Дьара, салгы барабыт. Икки сорудах эмиэ Воваҕа наммыт эбит. Ол курдук, Вова тустуук трикотун сыгынньах эккэр кэтэн, хам уонна устан интернет ситимигэр таһаар. Ол эбэтэр, аккаастанар түгэҥҥэр Света интернет ситимигэр ыллыыр сторискын таһаарара. Света трико кэлэрдиэххэй. Мин интернет быраабыла. Тустуук, тустуук киэнэ. Аптяк да. Ол көрүү. Таблиго. А, кэтим была. Дьэ күндү көрөөччүлэр айар шоу салҕанан бара турар. Ол курдук биһиги күндү ыалдьыттарбытын кытта паркаҕа кэлэммит кинилэр төһө элбэх хот-догу атан атылыан сөптөөхтөрүн билиэхпит. По-любому атылаабыппыт потому что манна Эндрик элбэх дьоннор уже бары тотон бара олороллор дии. А так это хадыр билимин долгуйан эрэ Мин долгуйаргын хадыр интересный ба атын баҕайы. Да, манна камера бар буолаан дьоннор кэлбэттэр буолаат кыбыстан. Ага. Идите сюда! Давайте да. Самые стильные хот-доги. Да, какой позор вообще. Я тебя убью, Петруччи, вообще. Кто придумал это задание? Пацанлар, купите сюда! Манна кэлиҥ, манна кэлиҥ. Тут вкуснее. Реально, реально, отвечаю. Сок, хот-дог. Гамбургер, Гамбургер, чизбургер. Самый минигес. Да, дьоннор наоборот куотан эрэллэр буолах Кэлиҥ манна олор. Кэлиҥ. Кэлиҥ, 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 кэлиҥ. Йоу, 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 йоу. Е! Короче, что будете? Хот-дог, чизбургер, гамбургер, соки. Ага. Американо. Американо, американо, да. Один американо, е, одна продажа есть, ура. Сколько стоит капучино? Капучино 150, 150 картой? Да, О, да. Так, вот это нажимаю. Сейчас 150. Ага, во-во. Вот так вот. Ага. У, первое есть. Сколько? Сахара сколько? Спасибо вам. Спасибо вам. Кэлиҥ, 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 кэлиҥ. Иди сюда, иди сюда. Идите сюда. Хот-доги. Да, да, да. Кэлиҥ, кэлиҥ, кэлиҥ. О, здравствуйте. Что будете? Капучино. Капучино еще одно. Е, у меня есть еще 150 рублей с Короче, картой. я думаю, Это Спасибо. Здравствуйте, что будете? Советую. Французский хот-дог. Французский хот-дог? Ага. Короче, что-то мы делаем. Две штуки. Две штуки французского хот-дога. Сколько стоит хот-дог французский? 300... Сейчас, с вас 380 рублей. Ага. Давай. Пускай вместе продадим, как странно. Ну, типа, да? Не знаю, мне нравится. Я сейчас домой поеду. Психтач. Колдовая встала. А ты не хаган дар болу. Света Тиларик? Вам что? Вам что? А? Шаска. Это морс, как морс, да? Пожалуйста. Ага, морс. Морс. Какой? Ягода. Манго. Манго. Спасибо. У тебя все, наверное, да? Материал же есть. А я вообще кухан боларым да, вообще позор. Күндү көрөөччүлэр, эһиги биһигини кытта нэдиэлэҕит бүтэһик түгэннэрин күлэн-үөрэн тэҥҥэ атаардыгыт ини диэн бигэ эрэнэбит. Онон ол курдук аныгыс таһаарыыларбытын кэтэһэ таарыйа ayar.nvk телеграм-ханаалбытыгар суруттарын уонна да атын интернет ситимнэригэр эмиэ булан ылыаххытын сөп. Онтон эһигини бүгүн бэйэтин кэрэлээх бэйэлээх куолаһынан эҕэрдэлиэҕэ Лилияна Вичиканова. Я птицу счастье свою отпускаю на юг. Теперь сама я пою, теперь сама летаю. А, а, у, ага, е, е, а, а, у, ага, е, е. В открытый космос лечу, кометы огибая. Тебя мечтать научу, теперь одна мы стая. А, а, у, ага, е, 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 е. Только улыбайся, улыбайся мне весомости, поверь. И отдайся, улыбайся, улыбайся. У, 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 улыбайся. Закину лески вдали, уловим мы корабли. Рисуем время в пыли, мы Сальвадор и Дали. А, а, у, ага, е, е, а, оу, е, у, ага, е, е. Над этой бездной воржи, мне глаза завяжи. Рискуя с ветром, дыши, его за крылья держи. А, а, у, ага, е, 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 е. Только улыбайся, улыбайся в невесомости, поверь. И отдайся, улыбайся, улыбайся. У, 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 улыбайся, улыбайся, улыбайся в невесомости, поверь. И отдайся, улыбайся, улыбайся. У, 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 улыбайся. На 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 улыбайся. Я птицу счастье свою отпускаю на юг. Теперь сама я пою, теперь сама летаю. Сама летаю, сама, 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 сама. Ooh, yeah, ooh, yeah, ooh, yeah, yeah. Только улыбайся, улыбайся в невесомости, поверь. И отдайся, улыбайся, улыбайся. У, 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 улыбайся, улыбайся, улыбайся в невесомости, поверь. И отдайся, улыбайся, улыбайся. У, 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 улыбайся.